To all my Lisu brothers and sisters, may I wish you a very happy Christmas. And may the newborn Jesus, the peace of Jesus, be in your heart first and in your family, in your region, and in the country. Glory to God in the highest and peace to people of goodwill. Peace is possible. Peace is the only way. ꓘꓴ-ꓞꓹ-ꓟꓴ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓯ-ꓣꓲ ꓘꓵꓽ-ꓢꓲ-ꓟ-ꓢꓲ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓚꓱꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓯ ꓑꓲ ꓘꓵꓽ-ꓢꓲ-ꓟ-ꓢꓲ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓟꓯ-ꓣꓲ ꓘꓵꓽ-ꓢꓲ-ꓟ-ꓢꓲ꓿ ꓖꓶ ꓓ ꓪꓰ ꓛꓬ ꓘꓹ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓟꓳꓽ ꓜꓲꓽ ꓪꓰ ꓙꓲ-ꓙꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓠꓴ꓿ 圣诞节快乐！ 现在我给大家讲祝福的话，祝大家圣诞节快乐！我希望你们的身体健康，做生意越来越好。希望明年更有意思、更舒服的生活和快乐。 မိတ်ဆွေများအားလုံးကို Merry Christmas ပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်။ ကြွမြန်းလာတဲ့ ခရစ်တော်သခင်ရဲ့ ပျော်ရွှင်ခြင်း၊ ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ချစ်ခြင်း လူသားတိုင်းအပေါ် သက်ရောက်ပါစေကြောင်း ဆုမွန်ကောင်းတောင်းအပ်ပါတယ်ရှင်။